Nii, aga räägime sellest teisest mängust, mis sul seal nimekirjas on. Just, aga arvan, võib öelda, et sul. Ja võib olla natukene ka mul. Jah. Kes siis vaatab videot, siis me rääkisime just audioversioonis ühest esimest mängust, aga nüüd me räägime sellest teisest mängust. Teisest mängust. Ma just jõudsin järeldusele, et see intro oli väga veider selle jaoks, et alustada videot seal kohast, kus ta algab. Sul juba... Ma pärin tööle, jah. Ah, okei. Okay. Tere. Tere. Tere internet. Tere. Või see oli cringe. See on Witcher 3 Nintendo Switchil. Jah. Jah. Tore mäng. Nagu Witcher ikka, ainult, et kõvasti on seal seda visuaalset pilti on maha kooritud. Oh jaa, seda on ikka jõhkralt koomale tõmmatud seda visuaalset ilu, mida teised versioonid pakuvad. Ma just proovisin enne stuudios, enne salvestust. No meil on muidugi see teema ka, et lambid kiirgavad igale poole. Selles suhtes, et ega see mäng ise ju vahet ei ole, kas ta on sul arvuti või Xboxi või PS4 pealt, ta ongi nagu see noh, tavaline Witcher 3 Wild Hunt oligi siuke nagu sünge. Ja siuke depressiivne ja siis on see switchi ekraan just ei aita ka sellele kaasa. No ma räägin, et see on nagu selline handheldis proovida, ilge kirbu sitt on, resolutsioon on madal, siis kõik nagu valgus paistab ka igale poole. Täpselt sama probleem oli selle Alien Isolationiga, lugesin erinevaid artiklid selle kohta. Ja et muidu on hea õudusmäng, aga nagu ilgelt raske on ematada, või no, kui sa nagu näed enda lõusta kogu aeg ekraanilt tagasi peegeldumas. Aga siis ongi... Issand jumal, kes see on? Ai, see olen mina. Oi. Et ta on, ütleme niimoodi, et ta on, ma ei tea, ma ei oska öelda, ta ei ole nagu halb selles suhtes, et ta on nagu äge, et ma saan kaasa võtta, ma saan Witcher 3 mängida. No mõni ütleb, jah, ma saan mänguri läpakaga seda Witcher 3 mängida. No sorry, kurat, läpakas on sul ikkagi nagu 3-4 kilo. Switch kaalub sul mingi 150 grammi ainult või palju, ma ei tea. Palju kaalub Switch. Nintendo, Switch ja Wait. Et selles suhtes on ikkagi nagu täitsa vinge tulemus see, et sa saad siukest nagu massiivset mängu kaasas kandes mängida. Ma proovisin selle kodus teleridaga ka ära. Kredi 10.48 ounces, nagu, kas ma näen välja nagu debiili, kes kasutab mingit sellist süsteemi? Joppanti, johhaidi. Johhaidi, jah. Aga igastas, ega ta, mõtleks ausalt, et ta teleridaga näeb veel jubedam välja, sest ta jookseb dokis 720p's, ja põhimõtteliselt kõik, absoluutselt kõik, mis on vähegi võimalik maha keerata, on sealt maha keeratud. 297 grammi. Noh, ikkagi. 3 kilo versus 297 grammi on nagu maa ja ilm. 3 kilo versus 300 grammi. Yeah. See on päris korralik, jah? Just. Selles mõttes, et naljakas oli mängida, ma sattusin kuskile põhjastesse, selle mingi, ma ei tea, mingi 10 minuti jooksul, mis ma sulle saladus katta öelda, et ega mina seda mängu rohkem ei ole mänginud, kui sina täna siin enda salvestust. Aga ja siis ründasin ühte põhjast, ma ei mõnud, mis oli honeysuckle, mis iganes need kuridi taimed on seal, ja siis taim kadus ära. See mõttes, et wait, kas nii peabki olema? Just. Ja siis ma keerisin ümber, et see taim oli seal samas. See on niisugune naljakas, et seal näha neid kohti, kus kohast on koomale tõmmatud seda rihma. Mulle kuskil jäi mingi artikkel selle Witcher 3-ga silma ka, et keegi arvas, et see on nagu halb märk, et kui suur tootjad hakkavad nagu siukseid massiivseid mänge Switchile portima. Mis sina nagu selles suhtes arvad? Ma ei tea, miks see halb märk peaks olema. Ma ei tea, mul oli ka, et mul tekis nagu segadus, et noh, et ala, et inimesed saavadki nagu kehvema nagu resolutsiooni ja visuaalse poolega nagu mängida seda, et umbes see on nagu nii halb. Minu mõelest on see... Ma ei saa sellest loogikast aru. Kui sa tahad nagu hästi mängida, siis mine mängi seda mujal. Nagu, what? Et see oli siuke hästi nagu kummaline, ma mõtlesin, miks üldse siuke nagu artikkel kuskile välja lastakse. Ma mäletan, mis lehe peal see oli, kas see oli kuskil Polygonis või VG24-as või igastas kuskil see mulle silma ei ja siis mulle iga siuke, et ma ei tea, minu mõelest on ju vahet ei ole, mis see nagu graafika otseselt on, kui ma ikkagi nagu kaasas kandes saan seda mängu mängida, siis mis vahet seal on.
lõppkokkuvõttes on nagu case selline, et väga mängida ei tegelikult ei taha, aga hästi äge, et see on olemas. Just nagu see, see novelty minu just juba... Kus juures mul isegi tegelikult tekis juba masohistlik soov see switchi peal nagu mingile maale mängida. No kindlasti ma ei kujuta ette, et ma suudaks seda mingi 160 tundi, no seal on ju kõik DLC-id ka, et ma seda mingi 160 tundi või 200 tundi pikk... How kõik, long to beat? Kui pikk see mäng on koos DLC-dega, et kindlasti seda ma ei sooviks teha, sest ma mingi hetk ikkagi tahaks seda mängida hea graafikaga. Game of the Year Edition, ehk siis kõik asjad koos, main story 52 tundi, main plus extra 127 tundi, completionist 192 tundi. No. 192 tundi mõtleb, paned selle switchi peal. Ja handheldis ka veel. Kohe kindlasti, ei, ei. Miks switchi, mitte? Switchi peal on palju paremaid mänge, mida mängida. Nagu näiteks Stormbreaker. Jaa. Mis oli nüüd välja. Ja see Witcheri, see üksik mängijale mõeldud see kaardi mängu osa. Jah. Millest see pidi ei... olema vist algselt Quenti kampaania ja siis sellest sai nagu eraldi mäng. Vist. Kui ma mäletan õigesti. Ma ei ole nagu sellesse mängu süvenenud. Ma tean, et ta mul GOG.com-i selles launcheris on ta olemas. Ma ossin kunagi siis, kui kõik need Witcheri seeriad olid hästi odavad. Jah, täpselt nii. Wikipedias on... Wikipedia kinnitab minu väidet. Et ta tundub hästi huvitav mäng, sest ma vaatsin isegi meie, ma ei tea, kas ta on praegune või endine liige Ago, kunagi striimis seda ja siis... Stormbreakerit? Jah. Yeah. Ja siis vaatsin tema striime ja see tundus hästi, hästi siuke huvitav, mida tahaks ise mingi hetk ka proovida. Mõtlen, et ma mingi aeg tagasi mõtlesin, et kurat tahaks Quenti mängida, no, nagu see eraldi seisev ja siis nad lõpetasid selle konsoolide toe ära, siis mõtlesin, ok. Ma isegi ei tea, et see konsoolidel oli. Oli küll, jah. Okei. Okay. Ja ma mängisin seda kunagi konsoolidel. Okei. Okay. Aga noh, nii palju siis sellest. Sul on võimalus arvuti peal seda mängida. See peaks isegi ka sinu laptopi peal jooksma. Jaa, see on variant. Pika Witcheri jutu lõpetuseks või noh, mitte nii pika, aga Witcheri jutu lõpetuseks siis siia ka teada on, et ma sain lõpuks ometi Netflixi seriaaliga ühele poole. ma tänan, aitäh. See võtsis aega ainult kuu plus veel 9 päeva. Aga siis mul on nüüd võimalus lõpuks küsida, kuidas meeldis. Täitsa tore oli. Minu arust ta ei ole nagu mingi super teost. Ta ei ole nagu kõige parem seriaal läbi aegad, aga selline Netflixi koht on täiesti äge. Henry Cavill on hästi lahe seal. Ta kus juures nagu suudab väga hästi seda nagu Geralti rolli minu jaoks mängida. Et see nagu tema poole pealt oligi see, et see, ta suutis nagu päris hästi seda välja kanda. Et see, mis seal kõik teised karakterid olid, no nende puhul oleks juba... Aga jah, see oli sõike fun. Selles suhtes, et ma ei tea, mulle vähemalt selle sarja puhul tundus see, et ta kuskil alates kolmandast osast läks äkki ta nagu sõike aktiivsemalt nii-öelda käima. Aga sest esimest kaks osa olid sõiksed, et ma ei tea, kas ma tahan seda vaadata edasi. Nojah, esimeses osas ta pöördas seal metsas. Jah. Sõna otses mõttes. Ja teises... tegi midagi ja siis lõpus oli tossa coin to your Witcher. Ja pärast seda läks asi nagu. Ja siis läks seda kuidagi hea, kuidagi ja. Hakkas jooksma. Aga ei, Witcher üleüldiselt lahe. Mängud, sarjad ja tõenäoliselt ka raamatud, mida mina ei ole luget. Jah, ma ütleks, et nendest kolmest mulle meeldivad raamatud kõige rohkem. Okei, okay, siis... Mida? See on videomängu saade. On. Aga ma mõtlesin, et ma tulin raamatutesse siia rääkima.